amor. ¿Qué es esa luz? Ya tiraste tu martillo. Ya tiraste tu martillo. ¿Ya? ¿La tos ya se fue? ¿Ya se fue esa tos? Ay, no, la tos. Ay, esa tos, no se me vaya a enfermar. ¿Ya? ¿Se fue la tos? ¿Ya se fue la tos? Ay, ¿por qué llora? ¿No quieres esa luz? ¿Ya? ¿La tos? ¿Ya se fue la tos? Tos. Ya se fue la tos. ¿La tos? Tos. Ya, esa tos. Ya, esa tos es para llamar la atención. Y... ¿Te doy masajito? ¿Sí? ¡Ay, qué rico masaje! ¡Qué rico masaje!